Bonjour à tous. On espère que vous avez passé une bonne semaine et que ce matin vous êtes prêts à louer et glorifier notre Dieu. Amen. Alléluia. On va commencer par ce chant qui dit : Oh, quel beau soleil dans mon âme. Oh, quel beau soleil dans mon âme. Il éclaire, illumine tout. À ses rayons, mon cœur s'enflamme et je vais chantant partout. Dans mon âme, beau soleil brille, son rayon doux et joyeux répand un éclat qui scintille, c'est le sourire de Dieu. Oh, quel beau soleil dans mon âme. Il éclaire, illumine tout. À ses rayons, mon cœur s'enflamme et je vais chantant partout. Mon cœur, mon cœur était plein de ténèbres quand parut un jour nouveau. Au loin fuyaient les ombres funèbres devant un soleil si beau. Oh, quel beau soleil dans mon âme. Il éclaire, illumine tout. À ses rayons, mon cœur s'enflamme et je vais chantant partout. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, que ce chant retentisse en tout lieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, que ce chant retentisse en tout lieu. Que ce chant retentisse en tout lieu. Que ce chant retentisse en tout lieu. Amen. Il n'y a personne comme Jésus. Amen. Vous y croyez ? Il n'y a personne comme Jésus au milieu des fils de Dieu. Nul n'est comparable à Jésus parmi tous les fils des hommes. Il n'y a personne, il n'y a personne comme Jésus au milieu des fils de Dieu. Nul n'est comparable à Jésus parmi tous les fils des hommes. J'ai cherché partout, il n'y a personne comme lui. J'ai fouillé par-ci, par-là, personne. J'ai tourné, tourné dans le monde entier. Il n'y a personne comme lui. J'ai cherché partout, il n'y a personne comme lui. J'ai fouillé par-ci, par-là, personne. J'ai tourné, tourné dans le monde entier. Il n'y a personne comme lui. Il n'y a personne, il n'y a personne comme Jésus au milieu des fils de Dieu. Nul n'est comparable à Jésus parmi tous les fils des hommes. J'ai cherché partout, il n'y a personne comme lui. J'ai fouillé par-ci, par-là, personne. J'ai tourné, tourné dans le monde entier. Il n'y a personne comme lui. J'ai cherché partout, il n'y a personne comme lui. J'ai fouillé par-ci, par-là, personne. J'ai tourné, tourné dans le monde entier. Il n'y a personne comme lui. Il est le Fils du Dieu vivant, venu du ciel sur la terre. Parole de Dieu devenue chair pour éclairer le monde. Rejeté, crucifié, il est ressuscité. Son nom c'est Jésus, le Roi des rois. Il est le Fils du Dieu vivant, venu du ciel sur la terre. Parole de Dieu devenue chair pour éclairer le monde. Rejeté, crucifié, il est ressuscité. Son nom c'est Jésus, le Roi des rois. Il n'y a personne comme Jésus. Alléluia. Jésus. Alléluia. Il n'y a personne comme Jésus. Alléluia. Jésus. Alléluia. Il n'y a personne comme Jésus. Il n'y a personne, il n'y a personne, il n'y a personne comme lui. Amen. ʻO ʻoe te mōrī. Amen. ʻO ʻoe te mōrī. ʻO ʻoe te mōrī. Nō tōʻu oraraʻa. Nō tōʻu oraraʻa. Mai te fetiʻa. Mai te fetiʻa. Te poʻipoʻi. Te poʻipoʻi. ʻO ʻoe te Fatu. ʻO ʻoe te Fatu. ʻO tāʻu tiaʻi. ʻO tāʻu tiaʻi e tāʻu ʻāruʻe. ʻO ʻoe te mōrī. ʻO ʻoe te mōrī. Nō tōʻu oraraʻa. Tōʻu oraraʻa. Mai te fetiʻa. Mai te fetiʻa. Te poʻipoʻi. Te poʻipoʻi. ʻO ʻoe te Fatu. ʻO ʻoe te Fatu. ʻO tāʻu tiaʻi. ʻO tāʻu tiaʻi e tāʻu ʻāruʻe. Na, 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 na. Maitaʻi ʻo ia ʻoe. Oh, na, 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 na. Iehova te Atua. Haʻamaitaʻi, haʻamaitaʻi ʻo ia ʻoe. ʻO ʻoe te mōrī. ʻO ʻoe te mōrī. ʻO ʻoe te mōrī. Nō tōʻu oraraʻa. Tōʻu oraraʻa. Mai te fetiʻa. Mai te fetiʻa. Te poʻipoʻi. Te poʻipoʻi. ʻO ʻoe te Fatu. ʻO ʻoe te Fatu. ʻO tāʻu tiaʻi. ʻO tāʻu tiaʻi e tāʻu ʻāruʻe. Oh, na, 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 na. Maitaʻi ʻo ia ʻoe. Oh, na, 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 na. Iehova te Atua. Haʻamaitaʻi, haʻamaitaʻi ʻo ia ʻoe. Haʻamaitaʻi ʻo ia ʻoe. Haʻamaitaʻi ʻo ia ʻoe. Gloire à Dieu. On va continuer par ce chant qui dit sur le mont du Calvaire. Sur le mont du Calvaire, il était une croix où Jésus souffrit tant de douleur. Oui, c'est là qu'il mourut. pécheurs. Cette croix me sera toujours chère. Elle est gloire et victoire pour moi. Et par elle en la maison du Père, la couronne est offerte à ma foi. Sur le mont du Calvaire. Sur le mont du Calvaire, il était une croix où Jésus souffrit tant de douleur. Oui, c'est là qu'il mourut, sur cet infâme bois, pour sauver le plus vil des pécheurs. Cette croix me sera toujours chère. Elle est gloire et victoire pour moi. Et par elle en la maison du Père, la couronne est offerte à ma foi. M'appuyant avec foi. M'appuyant avec foi sur la croix de Jésus, sa bannière, je peux la porter jusqu'au jour bienheureux où parmi les élus dans le ciel, je pourrai l'exalter. Cette croix me sera toujours chère. Elle est gloire et victoire pour moi. Et par elle, en la maison du Père, la couronne est offerte à ma foi. Et par elle, en la maison du Père, la couronne est offerte à ma foi. Amen. Nous allons maintenant laisser la place à la Sainte Cène. Bonjour mes frères et sœurs, que la paix et la grâce du Seigneur soient sur chacun d'entre vous ce matin. Nous allons prendre ce moment important qui est la Sainte Cène. Mais avant de prendre la Sainte Cène, j'aimerais bien lire la parole de Dieu qui se trouve dans Matthieu chapitre 26 au verset 26. Pendant qu'ils mangeaient, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il le rompit et le donna aux disciples en disant : « Prenez, mangez, ceci est mon corps. » Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant : « Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour beaucoup, pour le pardon des péchés. Je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ce fruit de la vigne, jusqu'au jour où j'en boirai du nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Amen. Maintenant, mes frères et sœurs, nous allons prendre maintenant le pain et nous allons prier le Seigneur. Te bénissons, notre Père céleste, pour ce pain qui est ton corps qui a été meurtri sur la croix du Calvaire. Merci de le bénir, Seigneur. Merci pour ta résurrection et ta victoire. Te prions au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Maintenant, nous allons prendre la coupe. Nous allons prier le Seigneur. Seigneur notre Dieu, nous te bénissons pour cette coupe, Seigneur, qui représente, Seigneur, ton sang précieux qui a coulé à la croix du Calvaire pour effacer nos péchés. Merci, Seigneur, pour ta résurrection, ta victoire, dans le nom puissant, précieux de Jésus, notre Seigneur, notre Sauveur. Amen. Maintenant, nous allons maintenant louer Dieu, adorer Dieu là où vous êtes, avec l'équipe de louanges qui va nous transporter dans sa présence au travers des cantiques, au travers de la louange. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice. Et toutes choses vous seront données en plus. Alléluia, alléluia, alléluia. Je chante alléluia. Alléluia, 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 alléluia. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sortiront de la bouche de Dieu. Alléluia, alléluia. Je chante alléluia, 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 alléluia. Cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et toutes choses vous seront données en plus. Alléluia, alléluia. Je chante alléluia, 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 alléluia. Amen. Nous allons maintenant laisser la place à la prédication. ʻIa ora na, ʻāmui tātou i teie poʻipoʻi, tātou te mau taeaʻe, mau tuahine, nō Taravao, e fārerei ra nā roto i teie nei rāveʻa. Bonjour à nous en cette nouvelle journée, nous qui sommes rassemblés ici sur Taravao. E tē hinaʻaro nei au e faʻatae te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe, mau tuahine, te nūnaʻa tāʻatoʻa nō Pōrīnetia nei. Je voudrais vraiment adresser toutes mes salutations aux frères et sœurs de Taravao et à toute la Polynésie. E ʻoaʻoa ra tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tā te Fatu i faʻafānaʻo ia tātou nō te faʻaroʻoraʻa i tāna parau. C'est vrai, en ce nouveau matin, nous sommes vraiment dans la joie pour pouvoir entendre encore la parole de Dieu. Tē haʻamaitaʻi nei au i te Atua, ʻōna tē hōroʻa mai i teie nei rāveʻa iāʻu nei, nō te ʻāfaʻiraʻa i tāna nei parau e faʻaitoitoraʻa ia tātou. Et je veux vraiment bénir notre Dieu pour ce moment très important qu'il me l'a donné pour pouvoir apporter la parole de Dieu pour nous édifier. E pāpū maitaʻi i roto i te ārea tau tā tātou e ora nei, ʻaita tātou e ora ra i te hōʻē taime e ʻōhie i roto i tō tātou oraraʻa. En effet, dans ces derniers temps, et nous vivons vraiment des moments difficiles, nous sommes très, très inquiétants. E nō reira, tē hoʻi ra tātou i te parau a te Atua, nō te faʻaitoitoraʻa i tō tātou nei tiʻaturiraʻa. Mais nous voulons vraiment retourner sur la parole de Dieu, c'est lui seul qui pourra nous encourager dans notre foi. Nō reira, e haʻamaitaʻihia tōna ra iʻoa. Que vraiment son nom soit béni. E tā tātou taiʻoraʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou nei. Et selon notre lecture pour nous fortifier, I roto ia i te Exodo i te pene 17, i te ʻīrava 16. Nous allons venir dans le livre de Exode au chapitre 17 et au verset 16. Tē nā ʻō ra tō tātou nei taiʻoraʻa. ʻUa nā ʻō aʻera hoʻi ʻoia, nō te rima i niʻa i te terōno o Iehova, te tamaʻi tā Iehova ia Amaleka, i terā uʻi, e i terā uʻi. Parce que la main a été levée sur le trône de l'Éternel, il y aura guerre de l'Éternel contre Amalek de génération en génération. Tē haʻapāpū maitaʻi ra te Atua i ʻō nei i roto i tāna ra parau. Et là, la parole de Dieu vraiment nous confirme. E tē vai ra hōʻē ʻenemi, ʻo Amaleka. Il y a vraiment un ennemi qui se nomme Amalek. E tē parau nei au ē, tē vai noa ra terā ʻenemi o te Atua tae roa mai i teie nei mahana. Et pour ma part, je dis vraiment que cet ennemi existe encore aujourd'hui, c'est le diable. Nō te mea ia ē, tē parau ra ʻōna, e tamaʻi tā te Atua ia Amaleka, i terā uʻi, e i terā uʻi. Il est bien dit dans la parole de Dieu qu'il y a combat contre Amalek de génération en génération. Tā tātou e ʻoaʻoa ra i te parau a te Atua. Et c'est la raison nous sommes vraiment heureux avec la parole de Dieu. ʻOia hoʻi te faʻaararaʻa mai te Atua ia tātou, tātaʻitahi te mau taʻata teretitiano. Parce que Dieu, de son côté aussi, il nous avertit à nous les chrétiens. ʻOia hoʻi e tamaʻi tā tātou. Oui, nous aurons un combat. E ʻaroraʻa tā tātou. Nous avons tous des combats. Nā Paulo terā e parau ra i tō Efetia. C'est Paul aux Éphésiens qui nous dit. Efetia i te pene 6, ʻīrava 12. Éphésiens au chapitre 6 et au verset 12. E ʻere hoʻi i te taʻata anaʻe ra tā tātou e tō nei, ʻo te feiā hau atoʻa ra. E te mana, e te mau tāvana o teie nei ao pōuri, e te mau vārua ʻiʻino i te reva nei. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. ʻUa faʻaara ātea mai te parau a te Atua ia tātou, nā roto i tōna ra mau tāvini. La parole de Dieu a été déjà annoncée au travers de tous les serviteurs. E ʻaroraʻa tā tātou te mau taʻata teretitiano, e ʻĒkālesia nā Ietu. Les chrétiens, l'Église de Jésus-Christ, nous avons un combat. Parau mau roa, tē nā ʻō ra Paulo, e ʻere tā tātou ʻaroraʻa, e ʻere tā tātou tamaʻiraʻa i niʻa i te taʻata, te toto e te tino. C'est vrai, l'apôtre Paul dit, et puis la Bible nous dit vraiment que nous n'avons pas un combat contre l'homme, mais contre les dénominations. Haere ra i te feiā hau. Par contre les autorités. Te feiā mana. Te mau tāvana o te ao pōuri. Les princes de ce monde de ténèbres. E te mau vārua ʻiʻino i te reva nei. Et les esprits méchants dans les lieux célestes. Tē māramarama ra ia tātou, e mau taeaʻe, mau tuahine. Alors, frères et sœurs, est-ce que nous sommes vraiment clairs? I roto i tā tātou taiʻoraʻa mātāmua. Dans notre première lecture. E tamaʻiraʻa atoʻa teie tā te Atua e faʻatupu nei. Oui, c'est un combat aussi que Dieu le fait aussi. ʻOia hoʻi te nūnaʻa ʻĪteraʻera e ʻaro ra i te nūnaʻa ʻAmareta. Le peuple d'Israël contre le peuple Amalek. Mea pāpū maitaʻi i roto i teie nei ʻaroraʻa. Et c'est bien sûr. Inaha hoʻi ā ē, ʻo Mōte, ʻo ʻAʻarona, e ʻo Hura, tei niʻa rātou i te mouʻa. Moïse, Aaron et Hur, ils sont sur une montagne. ʻĀreʻa rā ʻo Iotua. Mais par contre, Josué, tei raro ia ʻoia. Josué, il est en bas. Tei niʻa ʻoia i te tahua ʻaroraʻa. Il est sur le terrain de combat. ʻĀreʻa rā ʻo Mōte. Et Moïse, ʻAʻarona, Aaron, e Hura, et Hur, tei niʻa rātou i te mouʻa. Ils sont en haut sur la colline. E piti tiʻaraʻa teie e faʻaʻite nei ia tātou i roto i te ʻaroraʻa tā te Atua e ʻo ʻAmareta. Dans ce combat, Dieu nous montre vraiment qu'il y a deux positions. Te ʻaroraʻa i niʻa i te mouʻa. Le premier combat sur la colline, ʻoia hoʻi ia te pure. C'est la prière. Te pure tūtū ʻore. On pourra dire une prière persévérante. Turuhia te tāvini o te Atua e ʻAʻarona rāua Hura. Et soutenue par deux serviteurs de Dieu, Aaron et Hur. Te parau ra hoʻi, te parau a te Atua, ʻua hōpoi anaʻe Mōte i tāna rima i niʻa, ʻua pau ia te ʻāti ʻAmareta ia ʻĪteraʻera. La parole de Dieu nous dit vraiment, lorsque les mains de Moïse se sont élevées, on pourra dire que le peuple ʻUa pau ia ʻAmareta, ia ʻĪteraʻera. Le peuple d'Amalek a perdu. Inaha rā, ʻia topa te rima o Mōte i raro. Lorsque les mains de Moïse sont tombées, ʻua pau ia ʻĪteraʻera i te ʻāti ʻAmareta. Le peuple d'Israël a perdu contre le peuple Amalek. Nō reira, e faufaʻahia ai nō tātou, e mau taeaʻe, mau tuahine. Et c'est pour cela il est très important pour nous, frères et sœurs. Tē vai nei te hōʻē tuhaʻa nā tātou atoʻa te mau taʻata teretitiano. Nous aussi, les chrétiens, nous avons aussi une part des choses. ʻOia hoʻi ia, ʻia pāheʻe tātou i mua i te aro o te Atua. C'est-à-dire que nous puissions vraiment nous tenir devant la face de Dieu. E tiʻa tātou i mua iāna. Oui, tenons-nous devant la face de Dieu. Parau mau roa, tē vai ra hōʻē taime paruparu o te mau tāvini. Oui, en effet, nous pouvons aussi recevoir aussi la faiblesse. Te mau tāvini o te Atua, te mau ʻorometua. Les serviteurs de Dieu, aussi les pasteurs. Mea tītauhia te hōʻē pure e pūai ʻuʻana nō tōna ra mau tāvini. Et il est fort demandé une prière persévérante, puissante pour les pasteurs et les serviteurs. Tē hinaʻaro ra tātou te upoʻotiʻaraʻa. Oui, parce que nous avons tous besoin de la victoire. Hinaʻaro tātou ʻia upoʻotiʻa tātou i teie nei Tauvi 19. Oui, nous avons besoin aussi d'une victoire, une grande réussite sur cette pandémie de Covid-19. ʻOia hoʻi, ʻia pohe terā ʻenemi. Afin que vraiment cet ennemi puisse être vaincu. ʻIa mou roa ʻoia i roto i teie Pōrīnetia tō tātou nei. Oui, qu'il puisse vraiment être vaincu sur notre fenua, la Polynésie française. E mea tītauhia tātou te mau taʻata o te Atua, te mau teretitiano. Mais il nous est demandé à nous les chrétiens. ʻA faʻaʻī tātou rima i te raʻi. Levons nos mains vers le ciel. Mai iā Mōte. Comme Moïse. ʻO te mea ia e faʻahepohia ra tātou, e tītauhia ra tātou te mau teretitiano. Et c'est pour cela, pour nous les chrétiens, il nous est demandé un effort. ʻOia hoʻi ia, ʻia pure tūtū ʻore tātou e tiʻa ai. C'est surtout de persévérer, persévérer dans la prière. ʻA turu mai tō ʻoutou mau tāvini. Soutenons tous les pasteurs. Tāpiri mai mau ʻĀʻarona, te mau Hura. Avec les Aaron, les Hur. ʻO tē haere mai e turu i te mau tāvini o te Atua. Pour venir soutenir, soutenir tous les pasteurs. ʻIa hōʻē rātou roto i te hōʻē manaʻo roto i te pure. Que nous puissions nous tenir un, unis dans la prière. Mea nā reira taua ʻenemi ra ʻo ʻAmareta e pohe ai ia tātou. C'est comme cela cet ennemi Amalek pourra perdre. Tē ʻite ra ia tātou roto i te hōʻē ʻaroraʻa atoʻa i raro. Et nous voyons tous alors ce combat ici-bas comme Josué. Inaha ʻo ʻōna terā e ʻaro mai ra i raro. C'est lui, c'est Josué qui combat aussi en bas. E tē pohepohe ra tōna ʻenemi iāna. Et son ennemi commence à perdre. Maoti te pure a tōna ra mau tāvini. Et grâce aux prières de ses serviteurs. E riro atoʻa ʻo Iosua te haʻapeʻapeʻa. Oui, on pourra dire aussi Josué s'inquiète. E mai tā tātou i ʻite ra i teie mau taime. Comme nous le voyons en ce moment. Tē peʻapeʻa rahi nei tō tātou mau faʻatere hau, o te hau farāni, o te hau fenua. Oui, voilà, les autorités d'État, les autorités de notre fenua s'inquiètent. Tē haʻapeʻapeʻa rahi nei rātou. Ils ont cette grande inquiétude. Tē ʻite ra rātou ē tē topa tari ra tō tātou nei fenua. Et de voir, de savoir aussi que la Polynésie commence à faillir. E tē ʻite ra rātou ē, e tē pūai noa mai ra terā ʻenemi. Parce qu'ils le savent, ils reconnaissent aussi que cet ennemi est plus fort. ʻO te mea ia tā Iosua e haʻapeʻapeʻa atoʻa ra. Et du côté de Josué, pareil, il s'inquiète aussi. E nā ʻō ra paʻi ʻoia ē, tē haere mai ra ʻo Mōte mā, ʻo Hura mā, ʻo ʻĀrona mā, tē haere mai ra rātou i pohe ai tō tātou mau taʻata. Et Josué peut-être il dira, mais qu'est-ce qu'ils font, Hur et Aaron, mais pourquoi tous ces hommes meurent ? Nō te aha tōʻu mau taʻata tamaʻi i pohepohe ai? Et pourquoi mes hommes à moi meurent ? E nō te aha tōʻu huiraʻatira i pohepohe ai? Et pourquoi mon peuple aussi meurt ? Nō te aha te rahiraʻa mau taʻata e pohe ai? Et pourquoi tous ces nombreux de personnes meurent ? E tē uiui nei tō tātou mau tiʻamana o te fenua. Et les autorités posent beaucoup de questions. ʻO tā tātou ia e hinaʻaro ra, ʻia itoito faʻahou tātou nā roto i te parau a te Atua. Et notre désir, notre souhait, afin que nous puissions vraiment être fortifiés encore au travers de la parole de Dieu. Nō tātou faʻahou ā te mau taʻata Teretitiano. Et cela nous concerne, nous les chrétiens. Mea tītauhia ia tātou tāmau maite i roto i te pure. Et nous est fort demandé de persévérer dans la prière. Tāmau maite i roto i te haʻapaeraʻa i te māʻa. Oui, persévérer aussi dans le jeûne et prière. Nā te Atua e hōroʻa mai te hōʻē pūai taʻa ʻē. Seul Dieu pourra nous donner encore une autre force. Maoti rā, ʻia haere tātou i roto i te pure e tiʻa ai. C'est la raison seulement si nous allons toujours aller dans la prière. ʻO te mea mau ia teie tā Pauro e ʻōpani ra i roto i tāna ra piʻiraʻa. Et c'est pour cela Paul a dit dans la parole. ʻOia hoʻi ʻEfetia tā tātou e taiʻo mai nei i te pene 6. Dans Éphésiens chapitre 6, comme nous venons de lire. E ʻere hoʻi ia tā tātou ʻaroraʻa i te taʻata. C'est vrai, nous n'avons pas à lutter contre un homme. ʻOia rā i te feiā hau atoʻa rā, te mana, e te mau tāvana o teie nei ao pōuri, e te mau vārua ʻino i te reva nei. Mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Il est vrai. E mau taeaʻe, mau tuahine. Oui, les frères et sœurs. ʻAita tā tātou e faʻaʻinoraʻa. Nous ne sommes pas là aussi à dire du mal, à critiquer. Faʻaʻino i tō tātou mau tiʻamana. Nous ne sommes pas aussi là, les chrétiens, à critiquer, à dire du mal pour les autorités de ce monde. E ʻere teie tā tātou e ʻaro nei. Parce que ce n'est pas cela que nous sommes en train de combattre. Te mau tāvana rā o teie nei ao pōuri, te mau vārua ʻino i te reva nei. Mais par contre, nous sommes en train de combattre contre les princes de ce monde de ténèbres et les esprits méchants dans les lieux célestes. ʻO taua mau vārua ʻino ra, te mau temoni, e te nuʻu a Tātani. Ce sont ces esprits démoniaques. ʻO rātou tē haere atoʻa mai ra e faʻatupu i tā rātou mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamataʻuraʻa ia tātou. C'est eux aussi qui viennent nous perturber, nous faire peur. ʻO tā Pauro ia e piʻi ra ia tātou atoʻa nei. Et c'est ce que Paul nous encourage, nous appelle. ʻOia ia, e ʻahui ʻoutou i te haʻana tamaʻi a te Atua. Oui, revêtons-nous toutes les armes de Dieu. Tē nā ʻō ra Pauro i roto i te ʻīrava 10. Paul dit au verset 10. E tē nā ʻō nei, mau taeaʻe, ʻia itoito ʻoutou i te Fatu i tōna ra pūai rahi. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Nō ʻō mai tō tātou pūai. Oui, notre force vient de là. Nō te mea e ʻaroraʻa vārua tā tātou. Parce que nous avons un combat spirituel. Mai tā Mōte, ʻĀrona e Hura. Comme a fait Moïse, Aaron et Hur. E ʻaroraʻa vārua tā rāua, tā rātou toʻotoru. Eux trois aussi, ils avaient aussi un combat spirituel. Tē vai ra te ʻaroraʻa a Iosua i raro. Il y a le combat aussi de Josué en bas. I tōna mau ʻenemi. Contre ses ennemis. Tē vai atoʻa nei rā te ʻaroraʻa vārua. Mais il y a aussi un combat spirituel. ʻO tā Pauro ia e piʻi ra ia tātou. Et c'est ce que Paul nous appelle, nous encourage. ʻA hoʻi ʻoutou i te haʻanatamaʻi atoʻa a te Atua, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia pātoʻi atu i te mau rāveʻa paʻari a te tiaporo. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Teie tā Pauro hinaʻaro ra. Le désir de Paul, e ʻōperepere. C'est de partager, c'est un bon moment. I te ʻōpereraʻa i te hōʻē haʻanatamaʻi. De partager cela. ʻĀfaʻiraʻa mai terā haʻanatamaʻi. D'envoyer, d'amener tous ces armes. Fātata riʻi paʻi mai te hōʻē ʻāua faʻehau. Voilà, un exemple, c'est comme une armée. ʻOia hoʻi, ʻia faʻaō na ʻoe i roto i te ʻāua faʻehau. Lorsque tu vas dans l'armée, e hōroʻahia mai tō ʻoe pūtē taihaʻa. On te donne un sac de linge. I roto tō ʻoe mau ʻahu atoʻa, tō ʻoe mau haʻanatamaʻi atoʻa. Et tout se trouve dedans, dans ce sac. E oti hōroʻahia mai terā pūtē i roto i tō ʻoe rima. Après, on te remet ce sac. ʻO ʻoe te faʻehau i te tahua tamaʻiraʻa. Toi qui es le soldat sur le terrain. Te reira riʻi tā Pauro e faʻahōhoʻa ra. Voilà un peu une image que Paul voulait nous faire montrer. E terā te pūtē taihaʻa haʻanatamaʻi a te Atua. Voilà le sac de Dieu. ʻA ʻahu. Prends, prends. ʻA ʻoʻomo tō ʻoe tāupoʻo. Mets ton casque. ʻA ʻoʻomo tō ʻoe pāruru ʻōuma. Mets ton bouclier. ʻA rave mai tā ʻoe ʻoʻe. Prends ton épée. ʻA rave mai tā ʻoe pāruru o te faʻaroʻo. Prends aussi le bouclier de la foi. E tae noa atu tō ʻoe hātua. Et avec ta ceinture. E tae noa atu tō ʻoe tiaʻa. Et tes chaussures. Teie te mau haʻanatamaʻi tā Pauro e parau ra. Voilà les armes de Dieu que Paul nous parle. E ʻaroraʻa vārua tā ʻoe te taʻata teretitiano. Alors pour toi, le chrétien, nous les chrétiens, nous avons un combat spirituel. ʻO tā te Fatu ia hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou tātaʻitahi. C'est ce que Dieu veut vraiment nous encourager. I parau ai Pauro i roto i te ʻīrava 18, ʻEfetia pene 6. C'est pour cela Paul dit encore dans Éphésiens chapitre 6 et au verset. Mā te pure tuʻutuʻu ʻore i te mau pure atoʻa, e te aniraʻa a te Vārua, e mā te ara tāmau maitaʻi i te reira, e te aniraʻa hoʻi te maitaʻi nō te feiā moʻa atoʻa ra. ʻĀmene. Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Hinaʻaro ra paʻi Pauro, e ara, e ara tāmau. Paul dit de persévérer, veiller. E ara tāmau ra. De veiller. E ara tāmau i roto i te pure. Veiller avec une entière persévérance dans la prière. E ʻere te faʻehau i te hōʻē taʻata taʻoto. Un soldat, c'est pas quelqu'un qui dort. E taʻata ara noa ʻoia. C'est celui qui veille. E ara ʻōna, tē ʻite ra ʻōna i tōna ʻenemi ʻia fātata mai. Un soldat, il est là, il veille sur son ennemi. Nō reira ʻoia te Atua e piʻi ai ia tātou te nūnaʻa o te Atua i teie mahana nei. Et c'est pour cela, aujourd'hui, Dieu appelle à ses enfants. E tō mau tamariʻi. Mes enfants, mon peuple. E tō mau faʻehau. Mes soldats. Ara. Veillez. Ara, ara tō ʻoutou mata. Ouvrez vos yeux. Tāmau maitaʻi i roto i te pure. Et persévérez dans la prière. ʻEiaha e faʻaea. Et de ne pas arrêter. I te iʻoa nō Ietu Metia. Et dans le nom de Jésus. Teie te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou. Voilà un peu une parole d'exhortation pour nous. ʻIa haʻamaitaʻi te Atua ia ʻoutou. Que Dieu vous bénisse. Māuruuru te Atua nō tā ʻoe parau. Merci Seigneur pour ta parole. Haʻamaitaʻi tō mau taeaʻe, mau tuahine. Bénis mes frères et sœurs. Haʻamaitaʻi teie nūnaʻa e vai nei i roto i teie ao nō Pōrīnetia nei. Bénis vraiment notre fenua. Nā ʻoe haʻamaitaʻi te mau tiʻamana o te fenua. Et aussi de bénir les autorités. Te mau tāvana. Tous les maires. Te mau tiʻa atoʻa o te hau metua. Et aussi les autorités d'État. I te iʻoa nō Ietu Metia. Et dans le nom de Jésus. ʻIa ʻāruehia ʻoe nō tā ʻoe parau. Que vraiment ton nom soit béni à cause de ta parole. Nā roto i te turu puʻe hope o te Vārua Maitaʻi. Et par la puissance du Saint-Esprit. I pure atu ai vau ia ʻoe. Et je te prie. Haʻamaitaʻi ʻoe, te mau feiā atoʻa, roto i te peʻapeʻa, roto i te māuiui. Bénis aussi tous ceux qui se trouvent dans la tristesse. Roto i te fare tāpeʻaraʻa. Dans les prisons. Roto i terā fare maʻi, terā fare maʻi, terā fare maʻi. Dans les hôpitaux. I te iʻoa nō Ietu. Et dans le nom de Jésus. ʻĀmene. Amen. Merci pour ce message, qu'il puisse encore vous fortifier durant cette semaine. On va terminer par ce chant qui dit ʻIa vai noa tātou. ʻIa vai noa tātou i roto i te hau. ʻIa vai hoʻi tātou i roto i te hau. ʻIa vai hoʻi tātou i poiete mā. Nā te mana hope nō niʻa mai, i fā mai te ora nō tātou nei, tō tātou Metua i te raʻi ra. ʻIa vai noa tātou i roto i te hau. ʻIa vai hoʻi tātou i roto i te hau. ʻIa vai hoʻi tātou i poiete mā. Nā te mana hope nō niʻa mai, i fā mai te ora nō tātou nei, tō tātou Metua i te raʻi ra. Nā te here o te Atua i vaiiho ē ia tātou nei. Nā te here o te Fatu e arataʻi mai ia tātou. Nā te here o te Atua i vaiiho ē ia tātou nei. Nā te here o te Fatu e arataʻi mai ia tātou. Tōna here mure ʻore. Tōna here mure ʻore. Amen. Amen. On va terminer par la prière. Merci encore, Seigneur, pour ce moment que nous avons passé en ta présence, Seigneur Jésus, que tu puisses encore nous bénir, chacun de nous, dans nos demeures, que tu puisses encore nous protéger et poser ta main, Seigneur, sur chacun de nous. Que tu puisses bénir cette semaine, que tu puisses fortifier chaque personne, Seigneur Jésus, que tu puisses encore bénir toute cette semaine et nous aider, Seigneur, chaque jour. Sois encore loué, Père, sois encore glorifié. Merci encore pour ton amour et ta grâce envers nous. Sois loué, Père, au nom de Jésus. Amen. Amen.